Khulumbai kha, ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel Tauktai Buksong. Tini haino hai norokni thani desh bidesh ni kokthai rok tubui phaikha. O koktwma rokno norok puila ni simi paithak jora nainani khaidi. Norok saimanna tini 20 tarik Bubagra kok rimani tongo. Home Minister Amit Shah Delhi ni Bubagra no chiti rohormani. Tini Bubagra aro Delhi o meeting o aswk lainai, kok salainai. Tiprasa ni accord no twiwi, implement ni kok no twiwi. Aro je borok Sir Vijay Hrangkhawl song bai Bubagra milwi no kok lam salainai. O kok kwbangma borok ano video sram dini sao. Tabuk sujra koktwma kaham sok paiya ko Tauktai Buksong norokno ang koktwma kaham sok pai khai ang update rinai. Ang tini ni update rinani phaimani khai chini Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma, Sir Bikash Babu. Bo je o sikang kaisa press meet khaimani Sudip Rai Barman ni bagwi, 48 ghonta ni bisingwi bap sanja khai bo case khainai hinwi, case de khaika khaiya abole siliya, saimaliya, kintu tabuk ulta case ni jaga bo nije no phasuknani nai tongkha chini Bikash Babu, Tribal Welfare ni Minister. Nwng ano ha khuk nangya sak nangya khaimani, khuk nangya sak nangya khai samani, bono jodi proman khaimaya hwnkhe, nono ang 48 ghonta somoi rikha. 48 ghonta ni bisingo nwng media ni bwskango phaima sapainai. 48 ghonta ni bisingo nwng map ma sanpainai. 48 ghonta ni bisingo sai paiya hwnkhe, nwng nijini bul sikar khaiya hwnkhe, ang nini bagwi manhani case khainai. Ang nini bagwi manhani case khainai. Kintu tabuk ulta case ni jaga bo nije no phasuknani nai tongkha chini Bikash Babu, Tribal Welfare ni Minister. Haikhe Tauktai Buksong norok nukkhana miya o Governor haste phani aro Ashish Saha tei kwbangma Congress ni borok memorandum submit khailaimani, bono montritto ni bohiskar khainani bagwi mang tisalaikha Congress party rok Bikash Babu no montritto pod yakarnani bagwi salaikha. Chief Minister bai kok salaiwi norok bono montri ni nordi hinwi bini bagwi warai chaklai tongkha kwbangma Congress party rok. Haikhe tabuk Bikash Babu bo bade banchino banchiya saimaya bini montritto buyo ma kaknai, bini aswkthai rok ma yakarano, obo hai obosta tabuk jebabe birodhi rok khorang tisalai tongo, abo busu jora twi thangwi sogwino norokno bo update ri tongnai Tauktai Buksong. Tamni sanai kwbangma borok kwbangma kok salaikha, kwbangma media rok no bo support khaidi saka, baksa media rok Tiprasa ni bagwi rang phaimani no rang no chakha, aboni bagwi media rok bo baksa chajak liya Bikash Babu no. Kwbangma nini public rok bo comments rogo sapaikha, bini no chaya, norok scholarship rok student rok ni kwbangma kwrwi rok ni rang puisa rok riya, obo rok jate doti phat phat khe rinani bagwi ang bo o video ni bisingtwi saklaio, belai khe chanai. Tamo khai nini obo to nwng montritto wngnani sikang 2023 o MLA nini je bwsamani Krishnapur constituency o, a jaga o nwng je affidavit rimani, nini rang ni poriman ekdom kom. Sompoti hoite je tongmani jotto no ma riwo, joma ma khaio election commissioner ni aro. Haikhe a rang bai tabuk je der besoro je rang ni poriman nwng samung khai tongmani, abo swrai swrai nwng corruption khaimani, gutala khaimani manjagwi tongkha. Haikhe abo tei khoknani jaga kwrwi, haikhe tei Delhi rogo flat paimani aborok jottono bul no wngwi tongkha. Kunu somo Delhi o 20 lakh rok bai flat maya, abo bui sinai nungnai kwbangma tongo. Abono twi khorang tisalai tongkha, haikhe Ashish Saha bo sao, borokni kok kisa kisa chwng khwnalai laino. Prothom chwng chini Tiprasa ST Congress bo tamo saka chwng kisa khwnai nailaino. Chini borom gwnang MLA Sudip Rai Barman je allegation tongkha, abono twiwi chwng tini oro governor ni oro phaiwi kok salaikha. Bo assembly o je je kok tisajakha, abono chini takhuk Bikash Debbarma bo sak sakno gosikha. Bahai khe gosikha hwnmale bo press meet khaigwi bini sompoti aswk tongo, aswk tongo, aswk tongo, Delhi o flat tongo, tarpore Lemusara hai khe tangwi tongo, Bormura hai khe tangwi tongo, nogo hai khe tang tongo, bo sak sak gosikha, abo kebo sanani naiya. Kintu oro ekta kok wngkha hai se, bo jokhon 2023 nirbachon o jokhon election o bachao, aphuru bo je holopnama rwmani affidavit, ani sompoti bwswk tong, rang bwswk tong, rangchak bwswk tong, rukphai bwswk tong, abo kintu abo bai tabuk miliya hai se. Abo wngkha nokha saka, tabuk bo agi wngkha ha tolao. Abono twiwi bo kwbangma kok saka, "Ang jomidar, ang jomidar." Nwng jomidar de na tamodar de, abo ang naina kok ya. Kintu ani bukung bara rokni rang noisoi khaijak kha, chini borok rok kungthai barok private porana rok stipend maya, kwbangma kok phai tongo social media o. Aborokno khe bo tangwi saya. Aji ani kok wngkha hai se, tini chwng Tripura Pradesh Congress Committee ni wngwi chwng oro phaikha, okta kokno sana naio je nwng Governor, His Excellency Governor hisabe nwng obono nini Chief Minister bai kok salaiwi dakti action nadi, tamni hinkhe Tiprasarokni rang oroi poroi khainani odhikar keboni kwrwi. Bo montri wngwi mano, bo rajani bwsa wngwi mano, kintu department ni rang oroi poroi khainani boni kuno odhikar kwrwi. Bo sak sak gosi kaise. Abo bar bar tei waisa ma sao, bo sak sak gosi ka Delhi o 3 BHK paijak, Lembusora paijak, social media chwng to nukya. Chwng nukha boni sompoti bahai khe tangwi tong, bini nok bahai khe tong, lokho lokho koti koti taka nok bahai khe tang, abo chwng nugo chini. Kintu Tiprasarok, bolong bisingni Tiprasarok mai ma chaya, twi ma nungya, tini bo ang social media nugo hai se, nogo rang kwrwi, puisa kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, nukha se. Abo haino kisa nainani bagwi. Boni bagwi chwng koinai dakti action nana bagwi chwng governor ni thani tini yapharkha. Khna kana tabuk tei buksong bo bo kok no sao, bo je rang ni poriman ni samung khlai tongmani. Lembusora rokni Fishery College ni school uklok rogo je jaga paimani nok tangmani, abo je rang ni poriman bai phunukmani abo bai miliya mang. Hai khe nini Bormura rogo bo, hai khe nwng je loan namani, o loan ni je kagoj potro phunukmani abo bo miliya. Nini jotto jaga o no miliya, obo hai borok ni kok sai khna rikha. Hai khe abo Tiprasa ni rang, Tiprasa ni hamkrai ni bagwi rang phaimani, abono nwng luti chamani, abo belai kheno chaya, aboni bagwi borok khorang tisa laikha Bikash Babu no dotwi dotwi montritto ni bohiskar khainani bagwi. Hai khe sabo phaiphinai paithago saimiya, Tribal Welfare Minister, toisa haino hai Rampada Jamatia phano mannani chance tongo. Obo hai koktwma bisingni kokrok, tabuk swk jora kunu guarantee kwrwi, obo je borok je khorang tisai tongmani o kokno no sao. Hai khe haino hai Ashish Saha, borokni Congress ni president tam saka, bo chwng kisijak khwnai nai. ছয় জনের এক প্রতিনিধি দল আজকে মাননীয় রাজ্যপাল মহোদয়ের সঙ্গে আমরা সাক্ষাৎ করি। আমাদের এই প্রতিনিধি দলে ছিলেন প্রাক্তন প্রদেশ কংগ্রেস সভাপতি মাননীয় বিধায়ক গোপালচন্দ্র রায়, আমাদের প্রাক্তন সভাপতি পীযূষ কান্তি বিশ্বাস, আমাদের প্রাক্তন বিধায়ক অশোক দেববর্মা, এসটি ডিপার্টমেন্টের চেয়ারম্যান শব্দ কুমার জামাতিয়া, এসটি লিডার আমাদের মনমোহন রিয়াং। আমরা মাননীয় রাজ্যপাল মহোদয়কে গত বিধানসভায় এই মন্ত্রিসভার, রাজ্য মন্ত্রিসভার আমাদের তফসিলি উপজাতি উন্নয়ন দপ্তরের মন্ত্রী বিকাশ দেববর্মা, যার দুর্নীতির অভিযোগে অভিযুক্ত করে আমাদের কংগ্রেস দলের বিধায়ক সুদীপ রায় বর্মন সহ আমাদের দলীয় বিধায়করা উপজাতি উন্নয়নের এশিয়ান ডেভেলপমেন্ট ব্যাংকের তরফ থেকে যে 1400 কোটি টাকার ঋণ গ্রহণ করে, এই ঋণের টাকার যে গুচ্ছ প্রকল্প, সেই প্রকল্প নিয়ে যে দুর্নীতি সংঘটিত হয়েছে, এই বিষয়ে তারা বিশদ বিবরণ বিধানসভায় আলোচনা করেছেন। এবং এই আলোচনার পরিপ্রেক্ষিতে এই মন্ত্রী বিকাশ দেববর্মা তার বিষয় আশয় বা সম্পত্তিগত যে তথ্য বিধানসভায় পরিবেশিত হয়েছে, দেখা গেছে এক সাংবাদিক সম্মেলনের মাধ্যমে উনি তার এই সম্পত্তিগুলির সত্যতা স্বীকার করেছেন এবং নিজেকে এই রাজ্যের একজন বনেদি জমিদার রূপে উনি ওনার বিবৃতিতে উল্লেখ করে এই সম্পত্তিগুলি উনি মালিকানা স্বীকার করে নিয়েছেন। যেমন দিল্লিতে মহাবীর এনক্লেভে ওনার একটা 3 বিএইচকে ফ্ল্যাট বাড়ির কথা উল্লেখ করা হয়েছিল। লেম্বুছড়াতে ওনার একটা প্রাসাদাকৃতি বাড়ির সেই কথাও উনি এই বিবৃতিতে উল্লেখ করে উনি স্বীকার করেছেন। বড়মুড়ার হাতাইকোতরের যে তিনতলা বাড়ির নির্মাণ হচ্ছে, সেই বিষয়েও উনি সেটা সত্যতা স্বীকার করেছেন। এবং দেখা গেছে বিভিন্ন পেট্রোল পাম্প সহ বা ওনার বাড়ির সরকারি খরচে বাউন্ডারি ওয়াল নির্মাণ সহ আরও কিছু তথ্য যেগুলি বিধানসভায় উঠেছিল, সেগুলির সত্যতা উনি স্বীকার করে এই বিবৃতিতে বলেছেন যে ওনার নাকি পারিবারিক যে, ওনার যে বিষয় আশয় সম্পত্তি, সেই হিসেবেই উনি এটা পেয়েছেন। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করলাম, উনি যে অ্যাফিডেভিট দিয়ে 2023 সালে লড়াই করেছেন, সেই অ্যাফিডেভিটে এই সম্পত্তির কোনো উল্লেখ নেই। এবং সেখানে, হ্যাঁ, ইলেকশন কমিশনের গোচরে যেটা আছে, মাত্র 56 লাখ টাকার ওনার স্থায়ী এবং অস্থায়ী সমস্ত সম্পত্তি এবং ওনার ব্যাংক অ্যাকাউন্ট, অন্যান্য খাতে উনি 1 লক্ষ সামথিং এই টাকার উনি স্টেটমেন্ট দিয়েছেন, 8 লক্ষ টাকার মতো উনি লাইবিলিটি দেখিয়েছেন। কিন্তু এর থেকে পরিষ্কার, উনি ইলেকশন কমিশনে যে তথ্য জমা দিয়েছেন, তাহলে এটা উনি হাইড করেছেন, গোপন করেছেন। আর নয়তো উনি মন্ত্রী হওয়ার সুবাদে এই যে অর্থ সমাগম ঘটেছে, এটাকে উনি সত্যতা উনি স্বীকার করে নিয়ে আজকে এই উন্নয়নের অর্থ উনি গায়েব করেছেন। তো এই বিষয়গুলি অত্যন্ত সেন্সিটিভ। আমরা এই নিয়ে রাজ্যপাল মহোদয়ের সঙ্গে আমরা আলোচনা করেছি এবং ওনাকে আমরা বলেছি দলের পক্ষ থেকে যে মন্ত্রিসভার একজন সদস্য যদি এই ধরনের দুর্নীতির সঙ্গে যুক্ত থাকে, তো তার বিরুদ্ধে সাংবিধানিকভাবে ব্যবস্থা গ্রহণ করার আপনিই একমাত্র অথরিটি। রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীকে আপনার প্রয়োজনীয় নির্দেশ প্রদান করে অবিলম্বে ওনাকে মন্ত্রিসভা থেকে বরখাস্ত করে তার বিরুদ্ধে তদন্ত শুরু করা এবং রাজ্যবাসীর উন্নয়নের অর্থ যারা গায়েব করে তাদের বিরুদ্ধে প্রয়োজনীয় আইনি পদক্ষেপ গ্রহণ করা। Khwnakhana bobo o kokno kaisano kok je affidavit rimani a jaga rogo bai miliya, kunu rangni poriman bai miliya, hwnkhe bo je press meet o samani jomindar, hwnkhe jomindar ni o aswk rang nwng tamni bagwi riya, lokho lokho koti koti rang nwng tam a somoi affidavit o riya. Komse kom nwng 10-20 koti to nwng affidavit khai rimani ani usuk sompoti tongo. Ang usuk jar contractor khaimani usuk usuk rang tongo, bank balance rok phunukna nangmani. Abo miliya wngjagwi no borok tabuk teibo sujok mankha nono phasuknani bagwi. Haikhe nwng je samani 48 ghonta ni bisingwi no Sudip Rai no map sannani bagwi, case khaina bagwi. Tabuk Sudip Rai Barman sai tongo, nwng 10 ta phano case khaidi hinwi. Court o nailainai, saboni cha chaya. Tabuk court o nainai khai abo nwng no phasinai. Hwnkhe aboni bagwi no thena sesa chini Tiprasa rok khai wansukma kom. Sabo kuriya dimag rikha, bokhorok norno rikha saimaya. Kisa wansugwi cholina nango, Tiprasa hinwi chwng banch rinani chaitok phano chwng banch ri maya. Tamo khai jeta kubui obono no ma saklaio. Kwbangma borok bo swraimung rimani tongo, o swraimung ni kok rokno ang khna riliya. Buini jaga rok segwi nabani rok, abo bebak no kwbangma borok swraijak, nwng hamwi manglak hinwi samani obo hai rok phano wngwi mano. Tamo khai bui bai ta swraijak di, kaham khainani thang di. Kisa kisa jaga o nwng kaham khaio, kisa kisa jaga o nwng swraijago, hamya samung khaio, o jaga no chaya wngwi thango. Abo tabuk Ishwar rok se sai manchinai, nwng bwswk jora twi banchinai, banchiya. Hai khe tabuk tei buksong norok nukkhana, chini Bikash babu bo belai kheno dukho nangjak, kapjak, Tiprasa khai samung kaham khainani thangtani phano samung kaham khai maya, norok kisa khwnai naidi. Bengai bengai Tiprasani kokno bengai bengai samani norokno joto media ni thani tongo. Joto media rok thani ang yaphairo. Joto Tipra hasteni lukurokni thani ang yaphairo. Muktwi kwlaio ani Tiprasa rokni bagwi. O Tiprasa rokni kokno pojonto chwng sadin khe saimaya. Kokno bwkha khulugwi saimaya. Bengai jago o Tiprasa bwsarok. Borokni karone Sudip Barman song naiya chini borok rokno. O Sudip Barman, Sormi Barman song naiya chini borok rokno kwbagwi nahanani bagwi. O Sudip Barman song naiya chini borok kuchuk saka kathung hwnwi. O Sudip Barman no naiya chini borokni hotel wngthung, chini borokni pastala building wngthung, chini petrol pump wngthung, chini restaurant malik wngthung, chini gari ghorani malik wngthung naiya. Khwnakhana, Sudip Rai Barman song chini Tiprasani kokno poito opoman khaio. Tiprasa rokni kaham hamya naiya. Borok ba naiya no agin simi si naiya saimano tongtwi aboni bagwi norok thansa tongna nango, bubagrani kok khwnana nango, logi tongna nango. Chwng thansa kaisi choba khlaina nango. Norok je bubagrano sak nangya wngmani aboni phol rok tabuk proman wngkha, proof wngkha. Bubagra jora kaisa Congress ni president tongmani, bo Tiprasani kok saimaya hinwi no ongkhorwi phaio. Aboni bagwino norok kunu sopan tabugo Tiprasa je masa borokni kok bai je chini Tiprasa Tiprasano hamya sai tongmani, bobo jora kaisa bujinai, bobo Bikash haino je somo duka mannai, bujiwi phaiwi aboni borok khai khoma san paino Tiprasa rokno. Obo haino choli tongo tabuk tei busong. Ang o video no bisi lok riliya, tabuk tei busong hamjagwi tongkhai norok share khaidi, tei like, subscribe tei bell icon no kisa click khaidi, tei share khaidi, tei norokni comments je kaham kaham phaimani, norok je hamjakmani, je norok je video naina muchungmani oboni mote norokno ang video rok phunugwi tongo, tei phatar hasteni video rok bo phunuknai next time rogo, joto jagani video no phunuknai. Hakhe norok tinini bagwi kaham tongdi, susto tongdi, jotono no khulumbaikha.